hi. We can grow old and our physical body can decay. I pumpi pen damdam in hong khangcing in ah hong teek thei hi. But God is immortal. Ahi zongin Pasian pen aman tua bang dan hi lo hi. That means God never changes. Tua in ah Pasian pen cikmah hun ah kikhel ngei lo Pasian ci lai hi. That God will never become weak. Tua in ah Pasian pen cikmah hun ah thanem ci bang ngei lo hi. That God cannot be destroyed. Pasian pen kisusia thei lo hi. God is immortal. Pasian pen kha ahi hi. God who has eternal life. Amah in ah tawntung nuntakna nei hi. God immortal. Pasian in ah nuntakna kha ahi hi. The God that the Bible says, Lai Siangtho in a gen hi. Yesterday, today, and forever, Jesus is the same. A tawntung a kikhel ngei lo Pasian ci hi. As you have known that Jesus 2000 years ago, Jesu pen tuma kum 2000 hun lai in a om in a. As you have known that Jesus preached and manifest in the early church. Jesu in a pawlpi masate kiangah tuma kum 2000 lai in a thu a genna mu hi a. As you know that Jesus, when you first came into the kingdom of God, on the day that you were born again. Pasian sungah nuntakna na neih cil na thei hi. He is the same today. Amah pen tua ni a kipan tuni dong a kibang Jesu ahi hi. He is the same forevermore. Amah pen tawntung a kibang ding Pasian ahi hi. The Almighty God. A vanglian Pasian. Eternal God. Tawntung Pa. Strong in his might. Strong in his power. Ama tha pen hat mahmah hi. Vangliatna om hi. And then it finished by saying that he is the only true God. Amah bek in a nungta Pasian hi in a, thuman Pasian ahi hi. Almighty God, the creator of the heavens and the earth. Vantung le leitung a bawl Pasian hi in a. He is not a God. He is not another God. Amah pen Pasian dang hi lo in a. He is the only God. Amah pen khat bek Pasian ahi hi. There is no second God. Pasian nihna ci bang om lo a. There is only one true and living God. A nungta a man Pasian khat bek om hi. The one who created the heavens and the earth. Leitung le vantung a bawl Pasian ahi hi. The one who reigns forevermore as the King of the universe. Leitung bup a uk kumpite kumpi amah bek ahi hi. He is the only true God. Amah bek in a nungta a man Pasian ahi hi. Tonight, tuni takin a, as we talk about Almighty God, tuni takin a Pasian a nungta a vanglian ama thu i gen mah bangin a, who is not a man, he is immortal. Amah pen mihing hi lo in a kha ahi hi. Almighty God who is invisible. A vanglian Pasian, a kimu thei lo Pasian. He is a spirit. Amah in a kha ahi hi. You say to me tonight, tuni takin hong gen thei ding hi teh, when we are to believe God, Pasian koici teng ki-um thei ding hiam? You see, every time you come to God, Pasian kiang na zot simin a, there must be one thing that you must never forget to bring. Na mangngilh ngei lo ding, na keng ding thu khat om ding hi. When you come to this convention, hih lai munah nong pai tak ciangin a, you think about the things you must bring. Na mangngilh lo ding na khat nong tawi pelmawh ding khat hong kha ding hi. If you're wearing spectacles, you must remember to bring your glasses. Mitlim lam a bulbul na hih leh na mitlim lam pen mangngilh lo in a na bulh ding lam tel ding phawk ding hi teh. You think about bringing your badge. Badge a bulh na hih leh. You think about bringing your money. A sumbawm buak ding ahih leh mangngilh lo ding hi teh. Oh, the ladies will think about bringing different things that they need. Numeite bang ahih leh puak nop tampi om ding ahih manin a, ahi zongin a mangngilh lo ding hi. Of course, you think of bringing your Bible. Na Lai Siangtho puak ding zong phawk kha ding hi teh. You think about bringing your pen and your pencil or your paper. Na notebook ahi zongin a ballpen tawi ding mangngilh lo ding hi teh. There are things that you try to remember to bring. Tua pen na phawk ding pen nang le nang in a na ahi. But every time you come to church, ahi zongin a biakinn nong pai simin a, or when you come for this purpose tonight, bang geelna bang ngimna tawh hong pai na hi hiam? There must be one thing You must never forget. Na mangngilh velh lo ding na khat pen om kha ding hi, biakinn na paina. What must you always bring? Bang hong tawi den na hi hiam biakinn ah? The book of Hebrews chapter 11 in verse 6. Hebrew a lian 11 a neu 6-na ah gen hi. Listen to what it says. Na ngai in. Without faith, it is impossible to please God. Upna lo tawh kuaman Pasian lungkimsak thei lo hi cih mu ding hi teh. Those that come to Him, Ama kiangah pai ding khempeuh, a zuan ding khempeuh tenah. Every time you come to church, Biakinn nong pai simin ah. Every time you come to a reason like this, Hih bangin ah pawi bawl in ah, crusade na pai tak ciangin ah. When you come to God, Pasian kiang nong zuat tak ciangin ah. He says those that come to Him Ama kiangah zuan ding khempeuh in ci hi Lai Siangtho in. Must have the faith in Him. Upna, ama sungah upna nei ding ci hi. That you must believe that He is real. Amah pen om takpi hi ci-in ah na up kul limlim hi. And that He is a rewarder of them that come diligently seeking Him. Tua ahih manin ama sungah nuntakna om takpi hi cih pen na up takpi ding ahi hi. When you came here today, when you came here to this place, Hih tengah nong pai tak ciangin ah, you did not come just to eat your dinner. Nitak an ne ding a hong pai hi lo ding hi teh. You did not come just to play games with friends. A kimawlmawl ding a hong pai dingin kong lamen kei hi. I want to salute you. Tuni-in ah kong gen nuam hi. You work hard. Nasep na hanciam mahmah a. You sleep very little. Na sumte na hawmthaw mahmah hi. You use all of your strength. Na thahatna khempeuh zangin ah na sem in ah. And with all that you do every day, Nisimin nasep na bawlte in ah. This is precious 2 days of a holiday. Tua in ah nang a ding a manpha hi. And you have chosen to give these 2 days to come and seek God. Na buai mahmah kawmkal ah hih ni nih bekbek pen nang a dingin ah a manpha mahmah ni ci-in ahih manin ah hong pai na hi hi. That is why when I was invited to come, Tua hangin ah kei zong tuni takin ah hih lai munah no matter what my program is, I say yes. Tua hangin ah kei in zong hong pai mah ning ei ci-in ah hong ngen ka hi hi. Because I salute you for doing this. Hih dingin ah kei zong na kiging khol hi. He said, those that will seek Him diligently. Pasian pen lungsim takpi tawh a zongte in ah. That means you purpose in your heart. Na lungsim tawng pan a zonna a genna ahi hi. You are willing to pay the price. Nang man piak ngiat tawh Pasian a zong nuam na hi. You move yourself away from everything else. Amah in ah na dang tampi lak panin ah nang ama maipha zong thei dingin ah pai ding. And you focus your mind looking for God. Lei-ah koih in ah Pasian bek en in ah a mai na pha na zon pen nakpi takin. He says, those that seek me with all their heart. Lungsim khempeuh tawh kei hong zongte in ah kei hong mu ding hi ci. He says, I will reward them. Amaute tungah a zonna a hang a thaman ka pia ding hi ci. I will bless them. Amaute thupha ka pia ding ci hi. If you will come to me with all your heart, na lungsim khempeuh tawh nong zot leh, I will run to you, God says. Nang kiangah kei zong kong tai ding hi ci Pasian in. And I will stretch out to you. Ka khut nang lamah kong zan ding hi ci Pasian in. To bless you. Nang thupha kong pia ding ci hi. But he says, ahi zongin ah aman gen lai hi. If you come to him, ama kiangah na pai tak ciangin ah, you must bring faith with you. Upna, ama sungah upna keng a kul ahi hi. You have brought many things you remember to bring. Na tuamtuam na tawi ding na phawk mah bangin ah, but did you bring faith here with you? Tuni in ah upna, Topa sungah upna nong keng hiam? That when you sing the songs to God, Pasian na biakpiakna pen la na sak tak ciang, you may know all the words. You may know all the words you're singing. Na sak lamal khempeuh thei ding hi teh. You may even memorize the music. A music koici pai ding ci nangawn lot ngah kha ding hi teh. But when you are singing, ahi zong na sak tak ciang, when it's about how great God is, Pasian bangzah in lian hiam ci na sak tak ciang, when it is about Him that is worthy to receive praises, vangliatna khempeuh ngah dingah kilawm Topa ci na pahtawi tak ciang, how do you sing? Nang koici bangin ah pahtawi na hi hiam? Is it from your heart? Na lungsim tawng pan ahi hiam? Meaning what you say. Bang? Meaning what you say. Na gen i a khiatna. You believe that it is true what you are singing. Pasian na biak tak ciangin na sak a hang in ah, Topa nang kong um hi na cihna ahi hi. Your worship is mixed with faith. Biakpiakna cih pen upna tawh a kigawm, upna lo tawh a kingah lo ahi hi. Because without faith in your worship, nothing you did in worship pleased God. Biakpiakna sungah upna pha lo na hihna, na upna khempeuhte in ah Pasian lungkimsak lo hi. When you pray today, Pasian na biakpiak tak ciangin ah, did you hear what the man prayed? Did you hear what this person leading you pray, leading you to pray? Did you hear what he said? Hih tengah worship leader te in ah hong gen pen na za hiam, za ding hi teh. The one who lead prayer, pray. Thungetna ahi zongin ah, worship ahi zongin ah, hong makaite i aw za ding hi teh. And when you say amen, Amen na cih tak ciangin ah, and you say amen again, Amen na cih kik tak ciangin ah, and at the end of the prayer you said amen, a tawpna biakpiakna zong amen mah na ci kik hi. Did you really have faith Ahi zongin ah na um takpi hiam? that God will answer your prayer? Na thungetna, na phatna Topa in hong sang takpi ding cih na um takpi hiam? If you did not have faith, Tua na up kei mawk leh bel, your prayer did not reach God. Na biakpiakna leh na thungetna khempeuh pen Topa It did not please God. Pasian lungkimsak lo ding hi. Right now, as you listen to the word of God, Tu laitakin Pasian kammal na ngaih mah bangin ah, do you have faith in your heart na lungtang sungah upna na nei hiam? that you believe that God's word is true? Pasian kammal in ah thuman thutak hi cih na um hiam? That He's not speaking only to your pastor. Na pastor pa bek hong gen hi lo in ah, He's not speaking to just the one around you. Na kim na pam a te i gen bek hi lo in ah, Do you have faith that God is talking to you? Nang tua Pasian in ah thu hong gen hi cih na um hiam? He's talking to you. Amah in nang tuni nang hopih hi. What He's saying is for you. Tuni tak a hong kigente nang a ding Pasian nang hopih. And what He says He will do. Amah na gente amah in hong sem takpi ding hi. What He promised you in His word. Hong kamciamte amah in hong tangtungsak takpi ding hi. Do you believe Na um hiam? that it is for you? Tua in ah nang a ding ahi hi. He says, if you do believe, Na up takpi a leh, you have pleased God. Pasian a lungkimsak na hi hi. Let us begin to believe. Pasian um dingin i kithawi tak ciangin ah, Let us start trusting God Pasian up kipan ding hi hang, amah muan kipan ding hi hang. and have faith in whatsoever God is saying to you now. Pasian in ah tu laitak a hong gen khempeuh pen up ding kipan pah ding hi hang. He says, I will reward you. Note tawh ken thaman kong pia ding hi ci hi Topa in ah. God who is invisible. Pasian a kimu thei lo hi. He is immortal. Amah pen mihing pumpi bang hi lo in kha hi. How can we have faith in God Tua leh koici bangin Pasian sungah upna nei thei ding? if we cannot see Him? I muh lohpi koici up ding? If we cannot touch Him or feel Him? I lawn theih lohpi koici bangin um ding? How can we have faith in Him? Koici bangin a Pasian sungah upna nei thei ding hiam? Just like when we first became a Christian. Khristian i suah cil, i pianthak cil lai in ah, How did we come into the kingdom of God? Koici bangin a tua Pasian ukna gam sungah piangthak in a Topa hoihna sin kha thei hiam? The Bible says in the book of Ephesians chapter 2 in verse 8. Efesa lian 2 a neu 8na sungah Pasian in a gen hi. He says we are saved by grace. Hehpihna hangah hotkhiatte i hihna thu gen hi. It is not because we deserve to have eternal life. Tawntung nuntakna ngah dingah i kilawm manin a ngah hi lo in ah, But God so loved us Pasian hong it luat manin a ngah hi. that while we were yet sinners, Jesus died for us. Tua hangin a Tapa Jesu singlamteh tawh eite tang ding aman hong sisak hi. No one can pay for the forgiveness of sins. Mawhmaisak nadingin a kuamah in a pia thei lo in ah, We cannot earn the forgiveness of sins. Mawhmaisak nadingin a eite in kuamah in i thalawh zo kei ding hi. For the Bible says that we all have sinned. Lai Siangtho in i vekpi in a lamkhial a mawh neite hi. And we come short of the standards of God. Pasian i lampi panin a via i vekpi in a pialkhia hi. And that is the reason why we all need a Savior. Tua ahih hangin ah i vekpi in ah honkhiat, honkhia pa. No matter what religion you were raised in. Tuni in ah nang kua pawlpi koi teng panin hong suakkhia ci. Whether you are a Buddhist, whether you are a Muslim, whether you are Buddha na hi zong, Muslim na hi zongin ah, Hindu na hi zongin ah. No matter what religion you come from. Biakna bang, biakna pan hong pai zong phamawh kei. No matter what part of the culture you are in. Na biakna, na ngeina bang, ngeina pan hong pai zong phamawh kei. Every human being needs a savior. Mi khempeuhte in ah honkhia pa. You may not have a religion. Biakna zong nei lo kha mai ding hi teh. And no one may need a religion. Kuamah in ah biakna sung lut ding nong paipih lo kha ding hi. But we need a savior. Ahi zongin ah nang honkhia ding khat na kitangsam hi. If you have a religion, Biakna na nei a leh, and Christianity, you may say, is your religion. Christian na hih leh tua pen kei biakna hi ci kha ding hi teh. But if you don't have the Savior, Ahi zongin ah nang hong honkhia pa tawh na kimu kei a leh, you will never be able to go to heaven. Vantung gam cih mah hun na tung thei kei ding hi. And you will always be far away from God in this life. Pasian tawh na kigamla den ding hi. Everyone needs the Savior. Mi khempeuhte honkhia pa Jesu kitangsam hi. Before I go tonight, Tawntung nuntakna i ngah ma-in, I want to make sure that everyone has the Savior. Oh, tuni takin ah mimal khat kim in ah tua Gumpa i neihna hiam cih kong dong nuam hi. When man cannot escape the penalty of sins. Tua mawhna thaman i mai-ah a bu thei ding mi kuamah om lo ding hi. Because the Bible says, Bang hiam cih leh Lai Siangtho in gen hi. The penalty of sin is eternal death. Mawhna thaman in ah tawntung sihna hi ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. But the Bible also says that the gift of God, Lai Siangtho in na gen kik veve hi. The free gift of God, Pasian hong piak khong pen, is the forgiveness of sins through Jesus Christ. Jesu hangah mawh maisakna hi ci veve hi. You see, before we enter the kingdom of God, Pasian gam i tun ma-in ah, we keep hearing the good news. Lungdamna thu i za hi. That Jesus came to die on the cross 2,000 years ago. Tuma kum 2,000 lai Jesu pen singlamteh tawh si dingin ah hong mah. And paid the price in full for us. Mawhna thaman khempeuh a loh dingin amah singlamteh tawh si khin hi. That we don't have to face anymore the punishment for our sins. Eite a dingin ah mawhna thaman, mawhsakna, thukhenna cih peuhmah om nawn lo dingin ah. But when we receive Jesus Christ as our Savior, Tua Jesu pen Gumpa le Topa dingin i san tak ciangin ah, our sins are taken away. I mawhna khempeuh pen hong kilakkhiatsak khin ta hi. This is the grace of God. Hih pen Pasian hehpihna ahi hi. But today, Tuni in ah, there are many, many people outside Mi tampi tak a pualamah khuasungah om uh hi. who don't know the Savior, Pasian Gumpa a thei lo mi tampi tak om uh hi. who do not have eternal life, Tawntung nuntakna a nei lo mi tampi tak om uh hi. who are not the children of God. Pasian ta hi lo mi tampi tak om uh hi. But the grace of God is given to all mankind. Ahi zong Pasian hehpihna pen mi khempeuhte tungah kipia hi. He says, "By grace we are saved." Lai Siangtho in gen hi, hehpihna hangin ah hotkhiatna i ngah hi ci hi. But this is not the end of the verse of Ephesians chapter 2 in verse 8. Ahi zong hih pen a tangtawpna hi nai lo in ah. He says, "For by grace are we saved." Hehpihna hangin ah hotkhiatte hi a. Through faith. Upna tawh hotkhiatte hi hi, ci-in a la hi. You see, when Jesus died on that cross, Jesu tua singlamteh tungah si in ah, the Bible says God so loved the world Lai Siangtho in gen hi, Topa Pasian in ah, that he gave his only begotten Son, Jesus, a Tapa khat bek a piak dongin leitung mi dongin ah, to die on the cross, singlamteh tungah si dingin, paid the price in full, mawhna thaman khempeuh a pia dingin ah, that whosoever have faith in him, amah a um mi khempeuhte, he died for all. A um mi khempeuhte, mi khempeuhte a dingin. He says, "But whosoever believe." Ahi zong gen hi, amah a um mi khempeuh ci hi. The grace is for all. Hehpihna pen i vekpi a ding hi a. But if you don't believe, ahi zong na up kei mawk le bel, it cannot be yours. Nang a ding suak lo. If you don't have faith, upna na neih kei leh, you'll never receive. Na tang ngei kei ding. Whosoever believe a um mi khempeuhte tungah will not perish but have everlasting life. Tawntung siatna ngah lo ding uh a, tawntung We are saved by grace through faith. Eite pen hehpihna hangah upna tawh hotkhiatte hi a. So this is a very important word. Hih pen a thupi mahmah kammal ahi hi. Multitudes of people are not in this room. Mi tampi takte hih room sungah om lo a. Not because the grace of God is insufficient. Not Pasian hehpihna a kicin loh man hi lo in ah. But because they have no faith. Upna a neih loh man uh a hehpihna sungah om lo. They don't believe. Amaute um lo mawk ahih man. But you believe. A nang um na hih manin ah. And therefore you receive. Nang tang hi teh tua hehpihna. And so therefore, tua ahih manin ah, the key a tawhtang is faith. Upna ahi hi. Although God would give to all, Pasian in a tua tawhtang mi khempeuh pia mah taleh. The same thing with God's promises. Pasian in a mi khempeuh tua kibang kamciam hong ciam mah taleh. God saying this word. A kammal sungah gen hi. He is no respecter of persons. Amah in a mihingte mai en lo hi ci hi. He doesn't give it to you just because you are Zomi. Nang Zomi na hih man a hehpihna hong kipia zenzen lo hi. And he will not give to the Kachins. Kachinte man a, Kachinte kipia lo ci zong hi tuan lo hi. Oh, God will not just give to the Malaysians. Malaysia te kiangah Malaysia man a pia zong hi tuan lo hi. And he will not give it to the Zomi. Zomite kiangah a pia tuan ci zong hi tuan lo hi. He will give to all. Mi khempeuhte tungah a piak. Every promise is for everyone. Mi khempeuhte a dingah kamciam khempeuh pen mi khempeuhte a ding hi pah hi. But ahi zongin ah, just like eternal life, just like eternal life, tawntung nuntakna mah bangin ah, it is by faith you receive. Hehpihna tawh a sang i hi hi. You said, "How can I have faith?" Upna tawh a sang i hi. Koici bangin a upna nei ding ka hiam ci kha ding hi teh. If I cannot see God, Pasian ka muh lohpi koici bangin um thei ding ka hiam? If I cannot touch God, amah lawng thei lo hi. How do I apply faith? Ka upna pen koici bangin a ken lakkhia thei ding ka hiam ci kha ding hi teh. Listen to the word of God. Pasian kammal na ngai in. When Almighty God Pasian in ah created the heavens and the earth, vantung le leitung a bawl laitakin, the Bible says in the book of Hebrews chapter 11, Lai Siangtho Hebrew lian 11na Topa'n gen hi. It says in verses 2 and 3, a neu 2na le 3na gen hi. It says, God created the heavens and the earth Pasian in a vantung le leitung bawl hi ci gen hi. By the power of his word. A kammal vangliatna tawh aman bawl hi ci-in a gen hi. When God created the heavens and the earth in the beginning, Pasian in a kipat ciangin vantung le leitung a bawl in ah, God spoke. Pasian in ah gen hi. Every time God spoke, Pasian pau in ah, creation took place. Leitung vantungte hong piang zaw hi. When God spoke again, Pasian a pau kik tak ciangin ah, something else was created. A dang khat hong piang leuleu a. And the Bible says, Lai Siangtho in gen hi. God held the world together by the power of his word. Pasian in a vantung leitung pen a kammal vangliatna tawh bawl ziau hi. And it continues to say in verse 3, A neu 3na aman gen lai hi. That it was by the thing that was invisible. A kimu thei lo tungtawnin aman bawl hi ci zong om hi. That God created the visible. A kimu thei pen a kimu thei lo tawh bawl hi ci Lai Siangtho ah om hi. What is invisible? Bang hiam kimu thei lo i cih pen? God spoke the word. Pasian paukhia in ah, He did not take something in his hand a khut sungah na khat peuhpeuh aman la lo in ah, that we can identify or we can see. I muh theih dingin ah aman bangmah a khut sungah tawi lo hi. It was not substance, it was not material. Na khat peuhpeuh a kimu thei ding om lo hi a khut sungah. That God used to create the heavens and the earth. Leitung le vantung a bawlna dingin ah aman bangmah zang lo hi. Hebrews chapter 11 verse 3 says, Hebrew lian 11 a neu 3na sungah gen hi. God used the invisible. Pasian in a kimu thei lo zang hi ci hi. What is invisible? Tua hi leh tua kimu thei lo pen bang hi ding hiam? The words that God spoke. Pasian kam sung pan a hong pusuak khia Pasian kammal hi. You can hear his word. Ama kammal nang na za thei hi. But you cannot see. Ahi zongin na mu thei kei ding hi. He says, "Let there be light." Khuavak piang hen ci-in a kam pan genkhia. There was no light that came out of his mouth. A kam panin ah khuavak hong paikhia hi lo hi. He did not held light in his hands. A khut sungah khuavak om in ah tua khuavak a piangsak tuam hi lo hi. It was the invisible. invisible. Tua pen kimu thei lo hi. The word. Pasian kammal hi. And from the invisible. A kimu thei lo panin ah. That which he spoke. Hong paukhia in ah. Became material. A kimu thei vantung lei. And we all can see. Tua ahih manin i vekpi in ah tu-in ah i mu thei ta hi. God's creation. Pasian bawlnate i mu thei ta hi. That is why in the book of John chapter 1 in verse 1. Johan a lian 1 a neu 1-na sungah. When God wanted to present Jesus to mankind. When God wanted to present Jesus to mankind. Mite tungah Pasian a Jesu hong maisetna munah. When God wanted to tell the world about Jesus Christ, Jesu pen kua hiam ci-in ah Lai Siangtho in ah hong genna munah. What did God say? Pasian in a gen khat om hi. How did he introduce Jesus to mankind? Aman mihingte tungah Jesu pen koici bangin ah hong meltheih bawl a hong introduce hiam? He said this in John chapter 1 verse 1. Johan a lian 1-na a neu 1-na sungah kimu thei hi. In the beginning A kipat cilin was the Word. Thu om a. The Word was with God, the Word was God. Tua thu pen Pasian tawh omkhawm a, tua thu pen Pasian ahi hi ci hi. How do I know God? Koici bangin tua hi leh Pasian ken thei ding? If I cannot see him. Ka muh theih loh Pasian. He says, if you know the Word, Gen hi, aman nang a kammal na theih a leh, you will know God. Pasian a thei na hi ci. If you have the Word of God, Tua Pasian kammal na san a leh, God is with you. Pasian pen nang tawh omkhawm hi ci. You know God Pasian na thei hi. from His Word. A kammal panin ah na thei hi. Jesus Christ, Jesu, He said when He told the disciples, a nungzuite kiangah aman gen hi. Philip asked the question, Philip in ah Jesu kiang dong hi. Show us Father God. Pa hong lak in ci-in ah Jesu kiang dong hi. When will you show us Father God? Koi ah Pa om hiam hong lak in ci-in ah Philip in Jesu kiang dong hi. We want to see God. Amau Pasian Pa pen hong lak in. Jesus answered Philip. Jesu in ah Philip kiangah gen hi. If you have seen me, you have seen the Father. Philip aw, kei nong muh leh Pa a mu na hi hi ci hi. In other words, if you know me, Jesus said, you will know the Father God. Kei nong theih leh a nungta Pasian Pa a thei na hi hi ci hi. You know God. Pasian na thei hi. And you have seen God. Pasian na mu khin zo hi. Because you know Jesus. Bang hang hiam cih leh Jesu thei na hih manin. And you know Jesus Jesu thei na hih manin. from His Word. Jesu a kammal pan thei na hih manin Pasian a thei na hi. He says, in the beginning was the Word, the Word was with God, the Word was God. A kipat cilin thu om a, tua thu pen Pasian tawh omkhawm a, tua thu in Pasian ahi hi ci hi. And God, who is invisible and immortal. Tua Pasian a kimu thei lo pen. It says in John chapter 1 in verse 14. Johan a lian 1 neu 14-na na gen suk lai hi. He says, and the Word, Tua thu pen, God, Pasian, invisible, immortal, a kimu thei lo, and the Word, tua thu pen, became flesh. Mihing bangin ah ci le sa in hong piang hi ci. And dwelt amongst men. Eite laizangah om hi ci-in ah na gen lai hi. The invisible God. A kimu thei lo Pasian pen. God created the heavens and the earth. Pasian in ah leitung le vantung bawl a. From the invisible. A kimu thei lo panin ah bawlkhia a. He made that which is visible. Tua in ah a kimu thei hong suak hi. Therefore, as a child of God, Tua ahih manin ah Pasian tate i hih mah bangin ah, the Bible says in the book of 1 Corinthians chapter 1, chapter 5, Korin masa lian 5-na sungah Pasian in gen hi. It says, those that have been made righteous, Midik a kibawl mite pen, a child of God, Pasian tate ahi hi. You and I. Nang le kei. He says we do not walk by sight. Eite mi muhna tawh a kalsuante hi lo in ah, We walk by faith. I upna tawh a kalsuante hi hi. We walk by faith. Upna tawh a kalsuante hi hi. We know God. Pasian i thei hi. And we trust God. Pasian i muang hi. Because of faith. Upna hang hi. In the eyes of the world, Leitung i mit tawh en leng, to your friends that do not believe in Jesus, Na lawmte na Pasian um lo kha mai kha ding hi. This is what they will say to you. Tua pen amau no nang tungah um keng cin hong ci kha ding uh hi. If I can see, I will believe. Ka muh leh bel um ning hong ci kha ding uh hi. If I can see, I will believe. Ka muh theih takin ka um mah kei ding hong ci kha ding uh hi. But to you and I as a child of God, Ahi zong tuni takin nang le kei Pasian tate a dingin ahih leh, when Jesus rose again from the dead, Jesu sihna panin hong thawhkik tak ciangin ah, and when he appeared in front of the apostles inside of that locked door, kongkhak a kikah nungzuite kiangah amah pen hong kilang kik hi. Thomas was not there. Tua tengah Thomas um lo mawk hi. But a week after that, Ahi zongin a kal khat khit tak ciangin ah, Jesus came back to that room. Jesu tua a kilahna room ah khat vei hong pai. And the Bible records Lai Siangtho na at hi. that Jesus spoke the same words. Jesu na a kibang kammal mah gen kik in ah, He gave exactly the same greeting of peace. Pasian a kibang, Jesu na a kibang mah amaute kiang gen kik hi. Jesus, nopna ngah ta un ci hi. He reappeared before them in the same manner. Tua lai a munah Jesu hong kilah tak ciangin ah, And Jesus did exactly the same thing as the week before. Tua kal khat ma a kilah lai-ah a gen mah bang lianin amah. Why would Jesus do this? Bang hangin a Jesu hih a kibang mah sem ding a gen kik hiam? He came back for one person. Amah pen mi khat bek a dingah hong pai hi a. And that is Thomas. Tua a hun lai-ah om lo Thomas a ding hong pai kik hi. We call him Doubting Thomas. Thomas pen a um thei lo, a lungiang den Thomas in a i khawh i sam hi. But Thomas represents our human nature. Thomas bang gen nuam hiam cih leh ei mihingte ngaihsutna lungsim hong gen nuam ahi hi. But Jesus loved us. Ahi zongin a Jesu na eite hong it hi. I want to tell you tonight. Tuni takin kong gen nuam hi. You may say, "I don't have the faith. Upna ka nei kei hi," na ci kha ding hi. I need Ka kisam hi. greater faith. Upna lianzaw ka kisam lai hi. You say, "My faith is weak. Ka upna tha nem hi," na ci kha ding hi. I wish I have more faith. Upna ka kicingsak nuam hi, a lianzaw upna ka I want to tell you tonight Tuni takin kong gen ding hi. that Jesus is in this room for you. Jesu tuni takin nang a dingin a hih room sungah om hi. Just for one person. Mi khat bek a dingin a. Not because Thomas was ready to die for Jesus. Thomas pen Jesu a ding a si hi lo in a. Not because Thomas was a powerful preacher. Thomas pen amah thugen siam mahmah khat ahihna hang hi lo in a. Not because Thomas was a miracle worker. Thomas pen na lamdang bawl ziazia pa ahihna hang hi lo in a. But Jesus took time. Jesu in a hun la hi Thomas. And Jesus came back for one. Jesu pen mi khat a ding hong pai kik mawk hi. And tonight, if it is just one here who is weak in faith, Tuni takin a nang zong na upna a neu leh, Jesu in a nang kiang. God is not here to condemn you with this word. Nang hong mawhsak dingin a Topa. God is not here to kick you out. Nang pen hong suikhia dingin a Jesu pai lo ding a. Jesus is here to love you. Nang hong it dingin hong pai ding hi. He would come tonight just for you. Tuni takin a nang a ding lianin amah hong pai ding hi. He did it for Thomas. Thomas a dingin a pai kik mah. Because Thomas was weak in faith. Bang hang hiam cih leh Thomas pen a upna kicing lo. He will come for you tonight. Tuni takin a nang zong nang a ding Jesu. How many of you here tonight says, "I need more faith"? Tuni takin a kuate na gen hiam, kei ka upna tha nem lua hi ci hiam? You need more faith? Tuni takin upna na kitangsam hiam? Lift up your hand if you need. Na khut hehpihna tawh hong lapsak in. You need, how many of you need more faith? Tuni takin a ka upna neu hi. Ka upna liansak nuam ing, upna kicingsak nuam na ci. Na khut hong lam in, na khut ka mu nuam hi. Jesus is here tonight for you. Jesu tuni takin nang a ding hong pai hi. Not to scold you. Nang hong mawhsak ding hi lo hi. Not to punish you. Nang hong mawhsak ding hi lo hi. But to give you the faith. Tuni takin a upna hong guan nuam a hong pai hi. To help you have faith. Nang hong huh ding upna hong guan hong pai hi. To love you. Nang hong it ding hong pai hi. And to tell you that you can have faith. Tuni tak Jesu upna nang zong nei thei hi teh ci-a hong gen ding a hong pai hi. Jesus said to Thomas, Jesu in Thomas kiangah gen hi. He says that, "Now you see, you believe. Tun nong mu a, kei nong um hi," ci hi. But blessed are those who did not see, yet they believe. Ahi hang ken kong gen in ah, mu lo napi in ah a umte tungah thupha om zaw hi, ci-in ah Jesu in gen hi. This is the change that we need. Tua in ah i kitangsak, tuni tak i kitangsak. This is the kind of life that you must lead. Tuni tak a na nuntak zia ding pen tua bang nuntak zia ding ahi hi. When we face a life of trials, Tua in ah upna sungah haksatna, upna thanemna i neih tak ciangin ah, when we always have to deal with problems and difficulties, haksatna le lungkhamna tuamtuamte i mai-ah hong om tak ciang, in your own personal life, na nuntakna na innkuan sungah ahi zongin ah, you have needs in your life. You have needs in your life. Kitangsak tampi na nuntakna. You have many things that you pray God to help you. Pasian tungah huhna ngen in ah na kiko tak ciang. Some of you have carried burdens. Vangik puasa tuni tak in ah hong pai zong om kha ding hi. You love the members of your family. Tuni tak in ah na innkuanpihte zong na You want to do everything you can for them. Na hih theih zah in na innkuanpihte a dingin na sem nuam ci-in ah. You have to suffer. Amaute a dingin a thuak nuam in ah sem nuam hi. You go through times when by the end of the day you are very tired. Nisim in ah hanciam takin ah na na sem hi. And yet you cannot stop. You have to keep going. Ahi zongin ah na hanciam semsem mah kul in ah. When you think that you have this amount of money, sum hizah bek nei ing a ci-in ah na ngaihsun kha ding hi. Suddenly you lose them. Tawmvei sung zang lecin lah kong bei. You have to pay for other things. Na tampi takah na zat ding kitangsam lai. You go through disappointments. Na lungsim dah in ah khat veivei lungneu in na om thei hi. And you get discouraged. Nang le nang tha kipia zo lo in ah na om kha thei hi. Sometimes you're so tired. Khat veivei kimin tawn in na bah thei hi. You feel like life has no hope. Lametna nuntakna kiciah om nawn lo hiam ci-in ah na khansa thei hi. Sometimes you wait for a long time. Khat veivei ihmu thei lo in ah. You wait and you wait and you wait for something good to happen. Khat veivei na ngakngak a, na innkuan sungah na nuntakna na hoih hong piang ding na ngakngak mah. But it never seems to come. Ahi zong na hoih peuhmah hong piang ngei lo in ah na dah in na om den kha hi. We deal with many situations in our lives I nuntakna sungah a hang a tuamtuam haksatna that we have to suffer and it cost us pain. Tuate in ah i nuntakna hong natsak in ah hong lungdamsak zo lo in hong dahsak hi. But for you and I who is a child of God, Ahi zong tuni nang le kei Pasian tate a dingin ah, God has spoken in His word Pasian in a kammal sungah amah hong paukhia hi. that our help comes from Him. Eite huhna pen ama kiang pan pai hi ci hi. That God is strong. Pasian pen thahat hi. And He will destroy all of our enemies. I galte khempeuh hong suksiatsak zo ding amah thahat hi. And that God will give us victory upon victory. Gualzawhna khat pan gualzawhna khat aman hong pia nuam ahi hi. That when it is impossible with man, Mihingte hihna tawh a pian theih loh tak ciang, nothing is too hard for God. Pasian a dingah haksatna khat beek om lo hi ci hi. God promised you Pasian in nang hong kamciam hi. that He will perform miracles. Nangma tungah na lamdang hong piangsak ding amah hong kamciam hi. And He will come to you in the time of need. Na kitangsam hun tak ciang amah hong huh dingin a hong pai ding hong kamciam hi. And He will give you a miracle. Nang na lamdang nang tungah hong piangsak nuam hi. But how do we receive that miracle? Ahi zong i tungah na lamdang hong pian nading in koici bangin a tua na lamdang piangsak thei ding? God requires one thing. Pasian khat bek hong ngen hi. Faith in God. Ama sungah upna bek amah. Will you believe Bang upna hiam? that God can give you a miracle? Pasian in na up dandan na piangsak. Every time the Bible records about a miracle, Lai Siangtho sungah na lamdang tampi tak om hi. it always happens in the presence of faith. Upna omna munah tua na lamdangte piang ziahziah hi cih mu thei hi a. And therefore Jesus said, Tua hangin a Jesu in gen hi. The people that are blessed Thupha a ngah mite pen are those who have not yet seen it, but believe. A mute hi lo in a, a umte ci hi. And they will receive. Tua hileh amaute tua na lamdang amaute tua. So is the word of God to us. Tua in a Pasian kammal eite a ding ahi hi. You have heard so much of the word of God. Pasian kammal tampi tak i za a. But do you believe in what it says? Ahi hang na um takpi hiam cih nakpi tak thupi. That God will do what He says He will do. Pasian in a ka sem ding hi ci-in a gente sem takpi ding hi. The power of Almighty God is in this building. Pasian vangliatna eite lai sangah om hi. He wants to touch your life. Amah na nuntakna hong lawng nuam hi. He wants to heal you of your sickness. Amah na hong damsak nuam hi. Very early this morning, Tu zingsang, zingsang tung in ah, just after 3 o'clock this morning, zingsang nai 3 khit tak ciangin ah, God spoke to me. Pasian in hong hopih a. And this is what he said. Bang gen hiam cih leh, He said, "There are people here tonight tuni tak a hong pai ding hi mite pen who are sick." Dam lote a diakin ah, And God says, Topa in hong gen hi. "I want to heal them of their sickness." Amaute a dam lohna, a natna khempeuh bang ka damsak nuam hi ci hi. You don't have to go home with your sickness. Na natna na ciahpih kik ding kitangsam nawn lo hi. You can leave them here tonight. Hih lai munah nusia ding hi teh. And go home with a miracle of God. Na lamdang musa in ah, inn lam zuan ding hi teh. No matter what kind of sickness you have on your body, Bang natna, bang natna na pumpi tawh om hiam? It does not matter how long you have been sick, Bang tan vei na tua natna pai khin na hiam cih thupi kei hi. or what the doctors say to you. Pasian in a tua khempeuh pan nang hong hi nuam hi. God wants to heal you tonight. Pasian in a tuni takin nang hong damsak nuam hi. I have seen many, many miracles. Na lamdang tampi tak ka mu khin hi. People being healed all the time. Mite dam hi. Hun tampi ah mi a dam ziahziahna tampi vei ka mu hi. Yesterday I was in my office. Zani takin a ka office ah ka om a. And there was a woman Numei khat om hi. who had an accident. Accident khat om hi numei khat. She was driving her car and someone hit her at the back. A nung panin a mawtaw hawl laitak a dang khat in a taih kha in a. And the car made one flip. A mawtaw pen kipei in a khat vei kilumlet hi. And stood back on. In a amah pen lei ah kisatna hi. And she was taken to the hospital. Zato ah kipuak in a. This woman was in my office yesterday morning. Zani in a kei kiangah tua nu pai hi. It was just only a few days. Ni nih ni thum khit tak ciangin a. She could not move her neck. Amah in a lam pai thei in a. She could not put down her head. Sorry, ni thum ni li khit tak ciang amah in a a lu. She has throbbing pain in her head. A lu sungah nat mahmahna nei in a. And I said to her today, Amah tungah on that day, yesterday, "I will pray for you. Thu kong etsak ding hi. God will heal you." Pasian in nang damsak ding ka ci. I lay hands on her. A lu tungah khut nga in a. I pray. Thu ka ngen hi. When I finish, Ka man tak ciangin a. I said, "Check. Tun a. Do what you cannot do before." Dena na hih theih loh pen tun hih sin aw. She did all these things. A lute tangsak thei ta in a. The pain was completely gone. A na khempeuh te pai ciang. Her neck unlocked and she could move. Amah in a a ut dandan in a khuahek thei ta. And God healed her instantly. Pasian in a tua in a damsak lian hi. And she said to me, Tua nu in a kei kiang gen hi. "I've been having sinus. Sinus. Nose block, sinus. Nak sungah, nak sung natna khat ka nei a. I could not breathe. Ka nak thei kei hi ci-in hong gen hi. I have seen three doctors. Siavuan thum kiangah ka pai khin a. I could not be healed. Ka dam thei tuan kei hi. So I was very concerned," she said. Kei le kei ka lung nakpi takin kia in a. So I went to an ENT specialist. ENT specialist te kiangah ka pai hi. And the doctors, the specialist says, Doctor specialist te in a hong gen hi. "The virus is very deep inside." Tua natna lungno pen thuk om lo mahmah khin ahih manin a. She says, "I have suffered from my whole inside with fluids." Ka sung lam panin a hong na in a, tua natna lungnote in a. I said, "God will heal you immediately." Pasian in a thakhat in hong damsak ding hi ci-in ka gen hi. I laid hands on her again. Khatvei ka khut a lu tungah ka nga kik hi. When I finish, Thunget ka man tak ciangin a. She says, "I can smell everything." Tu in a na khempeuh, na gim khempeuh ka za thei ta hi. Whole breathing was free. Hoih takin a ka nak thei ta hi hong ci hi. I see many of these miracles all the time. Hih bang dan na lamdang pen ka nuntakna tam veipi ka mumu hi. On Monday, today is Friday, on Monday, Tuni ni nga ni hi in a, ni khat ni in a. I came back from Yangon. Kawlgam pan kong ciah a. I was at the National Stadium. Tua na kuan ah kong om hi. The place was packed. Mi a dim takin a tua sungah om zihzian a. And I was praying from the platform, from the stage. Tua stage tung pan a ken thu ka ngen hi. And I just prayed the prayer. Tua thungetna khat ka neihsak a. For people to be healed. Damna dingah thungetna khat. There were so many running down from the top, down from the bottom floor, and they were running to my right and to my left. A tung pan hi ta leh, a nuai pan hi ta leh, teci pang nuam in a mite hong tai ngeingai in a. People were healed of all kinds of sickness. Natna tuamtuam pan a mite dam ziahziah mawk hi. It was impossible to take all the testimonies. A vekpi uh a teci pangsak ding ci leh piang zo lo ding hi mi tam zaw. The whole day. Ni thapai in a. To the evening. Zingsang pan nitak dong in a. To the night. Zan thapai in a. They were still taking testimonies. Amaute teci khang lai. From that one time I prayed. Khatvei thu ka ngetna hang ahi hi. People were healed, so many of them. Mi tampi tak damna ngah uh hi. People were healed of bone cancer. Guh cancer te zong dam in a. People were healed of ovary cancer. Cancer natna tuamtuam dam hi. There was a man Mi khat om in a. who was crushed by a vehicle, crushed by a car. Oh, mawtaw kibung in a natna a thuak khat om in a. And his leg, his foot, A khepek. His left foot A veilam khepek. was already black. Was already black. Semang, vom mang khin ta hi. And the toes were rotten. Keu mang khin. The flesh rot. A vun khempeuh pen keu mang khin ta hi. And you can see it on his toes. Ama i khepi muk panin a. He was sitting in a chair that they gave him to sit. Amaute in a hua nawl khat ah amah pa tusak in a. Because he cannot stand. Bang hang hiam cih leh amah ding thei lo. He cannot walk. Lam pai thei lo ahih man tusak. There was no circulation on his foot, his left foot. A veilam khe in a na sem nawn lo ahih manin a amah lam pai thei lo hi. I saw him coming up the platform. Amah pen a tung panin a ka mu hi. Walking up here. Lam hong pai, stage tungah hong kah ka mu hi. The doctor said to him, I asked him. Amah ka gen hi. The doctor said to him, Doctor te in a tungah bang gen hiam? Come back to the hospital. Zato hong pai kik in la. We need to cut your foot. Na khe pen keu mah in tan kul ding hi, ci-in a gen hi. Because the blood is not circulating, it's dead. Sisan in a na sem nawn lo ahih man a khe si a si ahi hi. And God gave him a miracle. A la Pasian in tua khe keu sa khat. And he's walking again. Amah pen stage tungah hong pai to hi. Many miracles. Na lamdang tampi tak ka mu hi. Your vice president of Myanmar. President pa zi. Henry Van Thio zi. Yeah. Had a sickness. Amah in a natna khat nei in a. I put my hand on his back. A nungzang dam lo ahih manin a ka khut ka lawng a. God healed him. Pasian in a Henry Van Thio zi damsak hi. And gave him a miracle. Just a few days ago. Just a few days ago. Tuma ni nih lai ahi hi. God gave him a miracle. Pasian in na lamdang piangsak lai hi. I can tell you many, many stories. Tuni takin a tua na lamdang a piang tampi tak kong gen ding ka thei hi. Of the healing power of God. Pasian vangliatna tampi tak teci pan ding ka thei hi. That is present here tonight. Tuni takin tua Pasian vangliatna eite tawh om khawm hi. Ready to heal you. Ken kong damsak kei ding a. God said to me early this morning Tu zingsang khuavak tungin a Topa'n kei hong hopih. that there are people here who are sick. A dam lo pawlkhat om hi ci hong gen hi. And He is ready to heal. Amah in a hong damsak nuam hi. Three kinds of sickness. Damlohna nam thum, natna nam thum hong gen hi. Listen carefully. Hoihtak na ngai in. Number one. Number khatna. You are suffering from a bone condition. Na nungzang guh a na, nungzang guh a na om ding hi. You have backbone, spinal condition. Na nungzang guh kizopna a na om ding hi. You have problems bending down, getting up. Kun thei lo in a, dak thei lo in a. You have problems with your kneecaps. Na khuk guh, na sa khuk guh a kipei thei lo om ding hi. God wants to heal you. Pasian in tuni takin nang hong damsak nuam hi. You have problems with your neck or your shoulders. Na liang tawh hi zong na liang ahi zong na ngawng ah natna a nei. You cannot freely lift up your hand. Na khut hoih takin a lam thei lo. Or something is wrong with your bones. Na guh natna khat hong piang. Suffering from arthritis or rheumatism. Guh natna, ciau ne maw? Bone disease. Tua, na pumtung ahi zong, na elzang ahi zong, You may even have a crooked backbone. Na nungzang guh hoih takin ah. God is going to make it straight. Pasian in ah tangsak kik nuam in ah, damsak kik nuam hi. There may be somebody who had suffered an accident or a fall. Accident a hangin ah a na om kha ding hi. You may have an injury. A kiliamsak kha, a liam kha zong om kha ding hi. Something is wrong with your bones. Na guh a kitan ahi zongin ah, a hek ahi zong khat peuhpeuh om hi. It doesn't matter how long you have suffered. Bangtan vei na khit na hiam cih. Or you may have inside of your bones metals that has been put in there. Na phei sung ahi zongin ah, na phei sung, na guh sung ahi zongin ah a na om hi. God is gonna heal you. Pasian in ah nang hong damsak ding hi. Number two. Nambat nihna, na nam nihna. You are suffering from deafness. Bil, na bil in khua hoih tak za thei lo. You cannot hear clearly. Za thei lo, kitel takin za thei lo. Or you may not be able to hear at all. Ahih kei leh zak limlim nei lo, za thei ngiat lo zong om kha ding hi teh. In Yangon, there were many that was healed of deafness. Zangkong ah bilmong tampi takin ah khua za kik uh hi. People who don't even have an eardrum. A sungah eardrum a om lote nangawn in ah, suddenly they can hear. Thakhat thu in ah za thei mawk uh hi. It is gonna happen here. Tua pen tuni tak in ah hih lai mun ah piang ding hi. God says, "I'm gonna heal people who are deaf." Tuni tak in ah Pasian in ah bilmongte bil khua ka zasak ding ci hi. Or who cannot hear clearly. Hoih tak a za thei lote zong. Number three. Ka damsak ding ci. Nambat thumna. You're suffering from a breathing problem. Na hoih tak a nak thei lo. You have difficulty with breathing. Na nak tak ciangin ah hamsa sa, hoih takin ah tawldam takin ah nak thei lo. Your nose is always blocked. Na nak bing den kei. Or you have lung problems. Na tuap sungah natna ahi zong na tuap na, na hoih tak sem lo. Almighty God is here. Pasian in ah. He will clear your lungs. Na tuap Topa in hong damsak nuam hi. Free your breathing. Hoih takin na nak theih nading hong damsak nuam hi. There may be people here suffering from asthma. Tuni takin asthma natna nei om kha hia? Get ready for your miracle. Hoih takin a damna ngah ding na kigingkhol. You will be free from asthma. Damna na ngah ding hi. Asthma pan a damna na ngah ding hi. If you have any of these three sicknesses, Tuni takin ah hih na dam lohna a tuak kha i om leh, no matter where you are seated, you have any of these three sicknesses, hih natna nam thum lakah a pha kha a om i om leh, I want you to lift up your hand. Hehpihna tawh na khut hong lam in. Na khut uh na lam un. Only these three kinds of sickness. Hih natna nam thum teng bek hi kong gen. The rest of you, you don't have to raise. A dang teng in na lam nai kei un. Hih natna nam thum a nei kha i om leh tua i gensa teng na khut na lam un. Now, if your hand is lifted up, stand. Hehpihna tawh na khut na lam leh na omna mun pan hong dinsak in. The rest of you remain seated. A dang teng na tu un la. Stand on your feet. Hehpihna tawh na dinsak in. Hehpihna tawh hong ding in. If you have any of these three sickness, stand up. Hih natna nam thum a nei kha i om leh na ding in, na ding in. Before I pray, thu ka nget ma-in ah, I want you to listen carefully. Hoih takin na ngai in. After I finish praying, thunget ka man lian leh, you may put your hands down. Hehpihna tawh na khut na khia phot in. After I finish praying, thunget ka man khit tak ciangin ah, all of you that are standing, tua a ding khempeuh na ngai un. I don't want you to sit down. Na tu nai kei un la. When I finish praying, thunget ka man tak ciang na tu nai lo in. The power of Almighty God will be all over your body. Pasian vangliatna nangma pumpi tawh tung ding a. Even before I pray, thu ka nget ma nangawn in ah, yes, well, there are some people already healed by God. God is healing you now. Pasian in hong damsak om khin hi uh teh. He's healing you now. Pasian in nang tu na la tua teh hong damsak lai hi. I can see. Hong mu hi. God is healing people now. Pasian in tu laitak hong damsak ta hi. Now, after I finish praying, thunget ka man khit tak ciangin ah, the power of God is all over your body. Pasian vangliatna na pumpi khempeuh hong tung ding a. He's taking away your pain. Na natna khempeuh hong lakkhiatsak ding hi. Opening your ears. chest. Na bil hong vaksak ding a. Clearing your breathing. Na nak theih dingin ah hong huh ding hi. When I finish praying, Thunget i man tak ciang. When the power of God is on your body, Pasian vangliatna na pumpi tung tun tak ciang. I will tell you Hong gen ding hi. To do what you could not do before. Tuma na hih theih loh, na hih theih loh, na sep theih lohte. If you cannot bend down, Na kun theih kei leh. If you cannot use your legs, Na khe na pai theih kei, na khai theih kei leh. If you cannot run, Na tai theih kei leh. If you cannot squat down and get up, Tu thei a ding thei lo ci dan na om kei leh. When I tell you, Hong gen hi. You do what you could not do before. Na hih theih loh, a tu thei lo, a ding thei lo na hih leh, na si ding. You will check your body. Na pumpi na tangsak inla. You will swing your way wherever you need to check. Na check nopna munmun, na dam lohna mun. You will find that the pain is gone. Na dam loh, na natna paikhia hi ci na tel leh. You'll find that your bones are healed. Na guhte dam ta hi ci na tel leh. And you'll find that your body is free. Na pumpi pen tun dam ta hi ci na tel leh. Or you check your ears. Na bilte na check khit tak ciangin ah. You find that you can hear. Na hoih tak za thei ta ci na kitel leh. Your deafness is gone. Na bilgomna khempeuh paikhia ta hi ci na tel leh. You may be hearing sounds all the time. Khat veivei a ging hu khawng na zak thei. And you'll find that the sounds stop. Tua na zak hu a ging hute om nawn lo bang na kitel. Or if you have breathing difficulty, Na haksa sa in ah. You'll find that your breathing is free. Tun ah na nak dan kisenpi ta. But you need to check. Ahi zongin ah tua pen na kicheck kei leh. Some of you may need to get out to the aisles. Na omna mun pan khat, mi pawlkhat na taikhia kul kha ding hi. So that you have room to check. Tua hi leh, tua hi leh na natna pen dam maw dam lo ci To do what you cannot do before. Nidang na hih theih loh, na sep theih loh kha. I want you to get ready. Tua in ah a sin dingin ah. God is just gonna heal you very quickly. Pasian in ah a manlang penpen hong damsak ding hi. Now, before I pray, Tuni thu i nget ma in ah. I want you to put your hand over your sickness. Na dam lohna, na natna tungsan ah na khut na nga in. Wherever the sickness is, put your hand there. Na dam lohna, na natna tungah na khut na nga in. Put your hand over that place. A natna tung lian ah na khut na nga in. And I will pray the miracle prayer now. Tuni ah na lamdang i muh nading na thu ngen ding hi. In the name of Jesus, Jesu min tawh. I bind that spirit of arthritis and rheumatism. Natna piangsak kha nin ka hencip hi. I bind backbone and spinal condition. Guh natna piangsak kha nin Jesu min tawh ka hencip hi. In the name of Jesus. Jesu min tawh thu ka ngen hi. I command their necks and their shoulders to be free. Jesu min tawh liangte a dam dingin thu ka pia hi. I loose their kneecaps. Khuk a tang thei lote Jesu min tawh. In the name of Jesus. Jesu min tawh thu ka pia hi. I command their limbs, Khepek tang thei lote, their heel to be free. Jesu min tawh a dam dingin thu ka pia hi. In Jesus' name, Jesu min tawh thu ka pia hi. I bind every crippling spirit. Khe a natna piangsak khempeuhte Jesu min tawh. I command the crippled to be free. Khebai khempeuhte pai dingin Jesu min tawh thu ka pia hi. In the name of Jesus. Jesu min tawh thu ka pia hi. I bind that spirit of deafness. Bil a gongsak kha nin Jesu min tawh thu ka pia hi. I command you, deaf spirit, come out of their ears. Kha nin, bil a gongsak kha nin aw, Jesu min tawh thu kong pia hi. In the name of Jesus. In the Jesu min tawh thu kong pia hi. I command their hearing to open. A za thei lo bil Jesu min tawh thu kong pia hi, za ta. In the name of Jesus. Jesu min tawh thu kong pia hi. I bind the spirit of asthma. Asthma piangsak natna Jesu min tawh kong hencip hi. In Jesus' name. Jesu min tawh thu kong pia hi. I uproot sinus. I uproot growth from their nose. Jesu min tawh kong lakhia hi. I command their breathing to be free. A nak thei lo khempeuhte Jesu min tawh nak thei dingin thu kong pia hi. In the name of Jesus. Jesu min tawh kong khahkhia hi. Pain, I command you to go. Natna khempeuh aw Jesu min tawh kong khahkhia ta hi. Every kind of pain, go. Natna khempeuh Jesu min tawh pusuakkhia ta un. In the name of Jesus. Jesu min tawh thu kong pia hi. I release the healing power of God now. Pasian damsakna Jesu min tawh kong hawmkhia hi. Receive your miracle now. Na lamdang na sang in. Be healed in the name of Jesus. Damna Jesu min tawh na sang in. Be healed in the name of Jesus. Damna Jesu min tawh na sang in. Receive the power of God. Pasian vangliatna Jesu min tawh na sang in. There is the power of God is on your body. Pasian vangliatna eite laisang a om hi. People are being healed all the way at the back to the front. Mi dam ta hi. That's the power of God on your body. People are being healed, receiving your miracle. tawh. Now quickly take your hands off, open your eyes, look up here. Tun na mit khak inla. Now, na check in. Now do what you cannot do before. Na check in. Na ngawng a tat thei kei. Na ngawng a tat thei kei, na ngawngte na hek inla. Do it, do it now, do it now. Check. Na check in, tu laitakin na check in. Whatever you could not do, do it now. Na khe a pai thei lo in, na tang thei lo in, na khe. That's right, that's right, that's right. Hey, pai khia inla, check in. And you find that you are healed. Hey, damna na mu nop leh. Check in. You find that you are, the pain is gone. Na hiam na sin in. Check, check, check. Check in, check in, check in. People can hear now. Pasian in tun mite damsak ta hi. People's breathing are free. A nak thei lote nak thei ta hi. That's the miracle of God on your body. Check in. Na nak theihna hiam hoih tak kisin in. Now, if you have checked, na check khit a leh, and you have done what you could not do before, den a na hih theih loh, den a na dam lohna om nawn lo hi ci. You find that the pain is gone. Na natna khempeuh om nawn lo hi. You find that the sickness is gone. Na natnate om nawn lo hi. And your ears can hear. Ka bil ka za thei ta hi. Your breathing is free. Hoih tak ka nak thei ta hi. You find that God has healed you. Pasian in nang hong damsak leh tuni-in ah. Now, if you know God healed you, Pasian in nang hong damsak hi ci na tel leh, I want you to lift up your hand and wave to me. Na khut hong lam in. You know, yes, yes. Na khut na lam in, na khut na lam in. Yes, yes, yes. Na khut na lam lai in, na khut na lam lai in. Everywhere in this hall, your hand is raised. Na khut lam in, na tangsak in. You know God healed you. Pasian in mite damsak hi. Wow, at the back. A nung na zong Pasian mite damsak hi. Now, put your hand down. Na khut na khiasak lai in. I am not talking about standing in faith. I'm not talking about keep believing God. Pasian koici ding cih pen a gen kei hi. And God will also heal you. Pasian in nang hong damsak hi. I'm not talking to those who are waiting for their miracle to happen. Tuni takin ah dam ding a ngakngakte tungah hong gen kei hi. And by faith you believe. Upna tawh, upna a neite a gen kei hi. Because God will also heal you. Pasian in nang zong damsak khin hi. But I'm talking to those of you Tuni in ah note tawh kong gen a. who have checked. A check, a kicheck khinte. You find that you are healed. Na natna om nawn lo. The sickness is gone. Natna khempeuh om nawn lo, dam ta. You are healed. You have received the miracle. Ka dam ta hi na cih leh. And you can tell me that you are healed. Tuni in ah ka dam hi ci-in ah nong gen thei hi. And show me why you know you're healed. Hong lak in, koici bangin na damna ngah na hiam? Those of you who know already that God has healed you. Pasian hong damsak hi ci a telte in ah hong gen un. One more time. Khatvei kong gen lai ding hi. Lift up your hand, wave to me. Na khut hong lam kik lai in. Yes, yes, yes. Na lam lai in, na lam lai in. Yes, some more. You have been healed. If you know you're healed, your hands is raised. Pasian in hong damsak hi ci na tel leh na khut na lam lai in. I want you to run down to the front. Hehpihna tawh mai ah hong pai pak in, a mai ah hong pai pak in. A mai ah hong pai pak in. Come to my right, to my left, come. A mai ah hong pai in, a mai ah hong pai in. If you know you're healed, come. Topa damsakna na ngah leh a mai ah hong pai in. Pastors, I want you to help me. Pastor, hong hopih ding hiam? Please help me. Find out what happened to all of them. Amaute tungah bang piang hiam ci hong gen un. I am not praying for anyone. Thu ngen nawn lo ding hiam? I'm not praying for the sick. Natna ding a thu ngen nawn lo ding hiam? I'm taking your testimony. Tuni in ah note na damsakna na ngahnate uh testimony. That God has healed you. Pasian hong damsakna gen ding hong sam hi. Now, I want you to come. Come on up. Come. Hehpihna tawh tu-in kahto un. Come, pastors, I hope that you will help me to ask them. Pastor te na hehpihna tawh amaute na dotsak un. Just help me so that we will be very quick to find out what happened. Just ask them. Ask them so that you can tell me also that we will not have to waste time. Pastor te na amau damnate. Listen to these miracles. Na lamdang a piangte bangci bangin a piang hiam? Translate. What happened to you? Bang tung bang piang hiam? Ka kawng na, i tena, na na, i hih thei lo, tun hih thei. Your back. Backbone. Wow, you can move. How long have you suffered? Sawt ta. Long time. Yes, it's a long time already. 10 years? 20 years? Maybe 10 years. 10 years! And you come today, you have pain. And now no pain. No more pain is gone. Praise God. God bless you. Pastor Samuel, come tell me what happened to this lady. The pain was 8 years already. It was the knee. He could not walk properly. Hoihtak a lam pai thei lo hi. She could not walk properly. Yes, 8 years. Kum 8 sung hoihtak a lam pai thei lo. Na pai thei lo, bai lengleng. Bai lengleng a pai. Yeah. Just now when we pray, I can move, I can walk, I can run. Tua thu nong et tak ciangin ah kei pai thei na lam ka pai thei ta hi. Before this, she could not. Yes, just before the service start also she cannot walk. Walk. Come on, walk. Pai, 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 lam pai sunin. Praise the Lord. This is a miracle of God. I want you to run, run, come on, run. Tai, tai, ci. Okay. Tai, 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 tai. Now, she could not do this before. Tu ma in, tu ma in tua dan nei thei na. Bang a? Tu ma in tua dan nei thei na. Hi thei dek lo. No. Den bang a bai lengleng hi ka. Just now also, I'm very, very hard to walk. You could not walk. Before that, how do you walk? Show me how you walk. Nidangin bangci lam pai na hiam ci. Nidangin lam pai dan, lak le. She walked like that. Now you can run. Yes. That's a miracle of God. Hallelujah. God healed her today. Yes. Nobody touch her. God touch her. Amen. Kuaman lawng lo in Pasian in lawng hi. Okay. All right. What happened? The back. A tawng na. The back. A lawng kha lo na dam hi ci. Awesome. Yes. And now what happened? Tun bang ci hiam ci. Tun dam. Now is healed. Dam siang sisat ma. Completely healed. No more pain, he can run. Tai, tai, tai sin lo le. God gave her a miracle. Yes. Amen. Praise God for that. Somebody else come. Ai, a dang teng pai kik uh le. God bless you. Thank you. Topa thupha pia ta hen. Come, what happened? Hallelujah. Thank you. Kei pen nak thei lo ka hi, nak sa sa mahmah hi. I cannot breathe. Tuna hoihtakin nak thei ka hi mah, lungdam hi. Nak thei ta ci hi. She could not breathe from both sides of her nose. Hoihtakin nak thei lo pen. Tuna nak thei ta hi. Amen. Bangtan? 3 years. 3 years. Both sides. And now, Hoihtak nak, she can breathe. Completely healed. Completely healed. That's a miracle of God. Totally healed. Na lam na hi, Pasian in a damsak hi. And she's crying because she's happy. Pa, kap hiam cih leh amah lungdam ahih manin a kap hi. Amen. Topa thupha pia ta hen. Here another one. Topa thupha pia ta hen. The ear. Hallelujah. Jesu liam mang dam zo hi. A heal. Jesu zawngkhal nan ka dam zo hi, hau zo hi. Amah hangin Topan ka natna teng damsak zo hi. Amen. Topa hoih hi. Na khuazak lo. Ka vei. Bangtan? Kum 3. 3 years, she could not hear in the ear, the left ear. This ear. Yes. 3 years. Kum 3. Totally deaf. A za ngiat lo maw? Ai ke tawmtawm maw? Just totally, totally could not hear. Could not hear from the left ear. A veilam bil in za thei lo hi, khua za thei lo hi. She can hear now. She can hear now. She can hear now. Tuna za thei ta hi. God gave her a miracle. Topa, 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 na lamdang piang. She could not hear at all from this ear before. A veilam bil in a khua za lo hi. And her ears are open now. Pasian tuna bilte hong ta hi. One more time, give Jesus praise. God bless you, somebody else. What happened? It's back pain. Yes. Kum 3, kum 3 bang na ta in ah. About 3 years. 3 years. Yes. Den a thu nget ciangin ah, den thu nget ma zongin na in ahi zong thu nget ciangin ah hong dam hi. Before prayer, pain, but during the prayer, all the pain gone now. Yes. All gone. The pain is gone. On the back. No more pain after 3 years. Somebody else. Thank you. Kum 3 khit tak ciangin ah damna. Here, the backbone. Cannot move around. Yes. She could not move. 3 years. 3 years. 3 years. Tun bang ci? Hoih ta. Hoih, hoih. Na hih thei lo keng hi sino le. Yeah. Yeah. I cannot move my body nicely, properly. Yes. Now I can move very well. No more pain. No more. Na lo hiam? And before you have difficulty moving. Na tang thei hiam nidang in? Nidang in na haksa hia, tang na tat ding haksa sa hia? Yes, no more. Before I could not do exercise. Now I was very free. Wow. Yes. God did a miracle. Topa damsak ta hi. Somebody else. God bless you. Come. Hallelujah. Kei ka kawng ah hi na, You had an accident last November. Falling down from ceiling. Kikun suk thei lo in a kidel thei lo. Tun ka kun suk ciangin zong na nawn lo, ka del ciang zong na nawn lo in. Not bend. He could not Bend forward. Bend forward. Could not do. Yeah. Now, what kind of accident? Bang accident hiam? Inn tung pan a pia. From the ceiling, he was doing from the, yeah, fell down from the ceiling. Yes. Na mahmah in. Tun exercise bawl lo le. God gave you a miracle today. Pasian in na lamdang hong pia hiam? Check sin le. Hello, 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 hello. Wait, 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 wait. Look at this miracle. Amen. She could not do this because when you check his back, that is gone. Tuna pai mang ta hi, ta kei ziahziah ta hi. Jesu nang it hi. He loves you. Because of the injury on the back, he could not move like this. Now God healed him today. A nungzang. God bless you. A tang thei lo Topan tangsak thei ta hi, Topan thupha pia ta hen, papa. Kei pen ka nungzang le ka kawng kham nat pahpah e. And the waist. Tua khit ciang na si thapai. Nisim na si den. Tun dam siang ta. Ya. How long? Na si kum khat le lang bang pha ta. You have running nose every day. He, nisim. Tun om nawn lo. It's gone. Dam ta hi, dam ta hi. Yes. In your back. A nungzang. No more. Now okay already. Okay, praise God for this miracle. Topa pahtawi ni, Topa na lamdang sem kik zo hi. All right. Okay, she was deaf, the left side also. Left side. Yes, 3 years already. He go to the doctor. The doctor said to the specialist, he could not go because she could not pay the money amount. So now totally she was healed. Praise God for this miracle. Praise the Lord. Topa pahtawi ni. 3 years. Kum thum sung khuaza thei lo. She's gone to see the doctors. Siavuante kiang. The doctors recommend her to a specialist. Siavuante specialist te na mun ci hi. But it costs too much money. Ahi zongin sum tampi tak bei na. So she could not hear from this left ear. Za thei tuan lo hi hoih takin. When she came today. Tuni hi tengah pai. But after the miracle prayer, na lamdang ni a thu ngen khit tak ciang, she says her ears is open. Aman khua hoih tak za thei ta hi. Dam zo hi, tuni a kipan. Yeah. Okay. She can hear now. Yes, praise the Lord. Za thei ta hi. Hey, lungdam mahmah hi. She is so happy. Amah pen lungdam mahmah hi, khua za thei ta hi man na. If you are deaf in one ear, na bil langkhat khua na zak thei and God give you a miracle tonight, Pasian in na lamdang na tawng siam ding hi. You will be running everywhere. Na tai kawikawi ding a na nuam mahmah ding hi. Because it will change your life. Bang hiam cih leh Pasian na nuntakna hong khel ding hi. As it changed her life. Na nuntakna hong khel ding hi. Topa thupha pia hen. Okay. She was the back and the nose. Also the nose and the nose and the back. Yes. Now he's healed. Can you try deep and nak? Totally free. Amen. That's a miracle of God. God bless you. We have to move fast. Yeah, yeah, move fast. Okay. You tell me when I can stop. Yes. Asthma. Now. Asthma. Asthma. For how long? Kum thum ba. 3 years old. 3 years already. Now. Dek tak nak small. Have you been taking medicine? Zatui zatam na zang hia? Asthma ni dong. A sih tak ciang ciang ki-ap in amte, thungetna, ngetna takpi takpi ap ciang ka nak pen nuam hi kei leh lamtawng ka pai dong tawl pahpah e. Tua dan ahih ciang a, siapan thungetsakna tungtawn ah dam ta ka hih man lungdam. Working also hard is when I was tired. Now just, yeah, and I take medicine all the time. Just now the pastor asked to asthma also. So I stand and I pray by faith. Now totally I It's all gone. Yes. You with so much medicine could not cure you, but Jesus healed you. Amen. God bless you. Somebody else. Never mind. Somebody else come. Kei pen na si maw. She cries because her life changed tonight. A nuntakna na lamdang piang ahih manin a kap ahi hi. Damdam ken. A tuni zong ngak lo a pai maw. Tun dam tai. Na bang na? Na si ina zong na haksa pianpian maw. Zan bang ihmu thei ngei lo. It was, I could not sleep very well because I was all the time sick. Now, before I come also, I was sick. But I tried to come here. Now I completely healed. Completely healed. You can feel the strength, all your sickness gone. Na dam lohna khempeuh Na dam lohna khempeuh pai ta hiam? Dam ta, dam ta. Dam ta. Amen. All healed, praise God. Pasian tawh dam ta ni. Kei ka bil ngong. Ka bil ngong ina. Hi lam hi. Ani, hi lam hi. Yeah, both side, the ear problem. But the left side is more effect. She is more deaf on the left side. The left side is more. Kimchi kai da na, nging, nging maw. Something got all the time is sound. You can hear sounds inside here. Yeah. And here also. An a lang nia maw. A lang nia. Yes. Tun bang ci? A lang nia hi in cia. Thunget ciang Topan damna hong piang hi ci ina. Khamuanna khat nei in. Tua dan a ka hih leh tampi tak zang e. Tua pen kum bangzah bang pha ta? Thawk ta a kum in zong thiam peh lo hi. It was a bit long year already. Now is I pray, when we pray, God heal, I know, I feel God heal totally. And you cannot hear the sounds anymore? Nidang in, tua ging waiwai pen na za nawn lo maw tun? I, a sum nuam pen om nawn lo. Yes, yes, no more. Cannot hear the sounds anymore. It's gone. God bless you. What happened to this lady? Topan thupha pia hen. Cannot see properly. And can he see now? A mu thei ta hiam ci. Now he can see. You can see. A mu thei hiam? You keep checking the eyes. God gives him and her a miracle. God bless you. Somebody else. Nang a bang, bang. Kei a ka na. Nang a bang. Kum 20 bang ka kin na, ka na pen block. Block on the nose. Ya. Tua na thei kai manin na, nakpi takin ka lungdam. Tua hi ka kawng. Ka kawng zong na, nam ning ka kei a. Ka kawng le hi ka na. And the nose also? God heal you? Pasian damsak hiam? Damsak. Yes, God heal. It's gone, cleared, praise God. Pasian in a na damsak in a, a kawng damsak in a na, Topa pahtawi ni. Somebody else. I will not ask anymore. I will just translate. Okay, yeah, yeah, please. Yeah, he was feel the back pain. No, no, talk to them. I can hear later. All right. They need to hear the testimony. Yeah. Amah pen kum 7 sung bang kawng na in a, van gik a puakna hangin a kawng na hi. Tu in a Pasian in a damsakna ngah in, thunget laitakin a hong lawng bang khat om in a ka khansa, tu in a damna ka ngah hi ci. Topa in khut beng zenzen le. Okay, God bless you. Ti hi, amah zong mawtaw hawl accident in a, mawtaw tung pan a kisia hi. A kawng na hi in a, tu in a Jesu Khrist damna ngah ahih manin a, Topa tungah lungdam hang. Khut beng zenzen le. And it's gone. Yes. It's free now. Yeah. From accident, injury. God bless you. 3 years. Class 3. Class 3. Amah zong kawng natna mah hi na. More than 10 years. Kum 10 bang a pha, natna khat a pua hi na, tu in a Jesu tawh dam ta hi ci. Heal. God bless you. Ka zangkuh lian a na mahmah pen tu-in ah Jesu tawh damna ngah ahih manin ah Pasian tungah lungdamna kong ngei. Ihmut zong lup zing zong haksa sa. Tu-in ah Jesu tawh dam ta hi. God healed you. Oh, now gone, no pain. Dam ta hi, dam ta hi, Topa'n thupha pia hen. Yeah. Yeah, backbone also. Backbone. Yes. Oh, shoulder. Shoulder. Shoulder is gone. A liang na ina. Oh. Yes, God bless you. Topa'n thupha pia hen. You had a throat problem. Kei pen ka lawlna maw, ei na zat ka pai hang, hoih thei lo in. Ka khat khong bang pata, ai, dena, dena, pane Topa'n hong damsak, mane, en tua. Tun hoih ta. Good. Praise God for this miracle. Amen. Yeah. She was 3 years old. 3 years. Oh, when 2 years. 2 years old. 2 years. Could not stand properly. The leg was not strong. Yes. Now was very strong and she can stand. Can you have her stand then? Hih tengah nong ding thei diam ci. Let her stand. She could not stand. The child could not stand before this. This child standing for the first time. 2 years old now. Kum 2. 2 years old. Kum 2 a upa hi na. Now she could not walk. Cannot walk. Lam a pai thei lo hi. Now she can walk. You walk back, back. Go back. Let her walk. Let her walk in front of you. Stand. Look at this child. Hi na bang un. This child could not stand. Neither can she walk. But God gave her a miracle tonight. Pasian in a lamdang sem khin zo. Come on, let's give Jesus praise. Hallelujah. What happened? A khuk sung, a khuk kizopna, kha 3 sung bang a dam lo in ah, tu-in ah Jesu in a dam ta hi. 6 months. Now God healed. Praise God. What happened to you? Na chi. Okay, tuma kum 9 lai-a TB a nei hi na, TB natna hangin ah, kum tampi tak a thuak khat hi na, tu-in ah, den a i thunget sungin ah, tua TB natna a nei sungin zong nak ding pen haksa sa hi. Ahi zongin ah den a thungetna sung ciangin ah kisin un ci-in ah thunget khit ciang kisin pen tu-in ah dam siang taktak hi ci-in ah Jesu min tawh ka pulak hi ci ei. Also this man, he is having running nose all the time, all the time. Now it's dry, it's clear. Tu-in ah hoih takin ah Praise God for this miracle. What happened? The backbone problem also. Backbone gone. Praise God. God bless you. Wow. Wow. Amen. Okay. Yeah. God gave you a miracle. God bless you. Okay, the back also. Backbone. 3 years old. 3 years already. Now she was healed. A nungzang kum 3 sung dam lo hi. Amen. Hallelujah. Tu-in ah hoih takin ah tang thei ta in ah. Nasi nak bi den in ah, tu-in ah Jesu min tawh dam ta hi ei. Nose running, gone. Ya da, hi, a ngawng guh na, tu-in ah Jesu min tawh dam ta hi. Neck bone, gone. Heal. Move your neck. God, praise God. Okay. A liang ko nam dam lo hi na, a biak ding a hon haksa sa hi. Tu-in ah Jesu min tawh dam ta hi. Amen. Yes, praise God for this miracle. Somebody else. Okay. A khe pen kipei thei lo, kihei thei lo. Tu-in ah kihei thei ta hi. Tua ciangin ah, a nak ciangin ah, a nakna a dal khat om den. Tua a dal pen zong tu-in om nawn lo, siang ta hi. You could not move this leg. You could not turn this leg, and now God healed you. Tu-in na khe tang thei ta. Praise God. Topa phat ni. Tu-in ah hiah sanggamnu pen a ngawng le a liang pen nakpi takin a thuak hi, kum 1 le lang val bang hi. Tu-in Jesu min tawh damna ngah ta hi. Praise God. Come, come closer, come. Kum 5. Kum 1 val bang natna sungah ei mut ding zong haksa sa, nak ding haksa sa hi na, tu-in ah Jesu min tawh suakta ta hi ci-in ah teci pang hi. Cannot breathe. Now. Oh, more than 1 year cannot sleep. Kum khat sung, kum khat val maw, a nak thei lo. Tonight you sleep. Hoih tak a ihmu thei lo. Amen. God bless you. Tuna hoih tak nak thei ta hi, Topa thupha pia hi. Asthma nei hi a, kum tampi hi ta in a, hong suak zel, paikhia zel ci bangin a, tuna Jesu min tawh damsuak dingin upna tawh ka la hi ci. Sanggamnu. Praise God for His miracle. What happened? Kha thum bang van gitdomna hangin a kawng guahna pen thunget ma nangawn in a Pasian kiang damsak hi ci hi. Damna hong pia Topa minthanna pa tawh na kan tai. Pain on the back because of carrying heavy loads. And it's gone. Oh, praise God. Hallelujah. Hallelujah. There is only one healer in this room tonight. Tuni takin a damsak Pasian khat bek om hi. What is his name? Tua ama min, a min kua hiam? Jesus. Jesus. What is his name? A min kua hiam? He is our healer. Amah in a eite hong damsak pa hi. And it is you that Jesus loves and he heals you. Jesu hong it ahih man hong damsak hi. Before I finish, ka man ma in a, everyone in this room, i vekpi in a, you don't need another religion. Biakna dang na kisam nawn kei hi. You need the Savior. Nang in a Jesu honkhia na kisam hi. And if God can forgive all your sins and take them away, Pasian in na mawhna khempeuh hong maisak in a, you will never be without God in your life. Pasian tawh lo nang. No matter where you go, koikoi na pai zongin a, God will be with you. Pasian nang tawh om khawm ding hi. And tonight you are here. Tuni takin a kong gen hi. When you see these miracles that happen, hih na lamdangte na muh tak ciangin a, is to show you that God is here. Pasian pen hih tengah om hi ci, Pasian amah le amah. The creator of the heavens and the earth. Vantung le leitung a bawl Pasian eite tawh om khawm ding hi. I'm not telling you about another God. Ken Pasian dang note tawh kong gen hi. For there is only one God. Pasian man khat bek om hi. The true and the living God. A nungta Pasian khat. If you say tonight, tuni takin na gen leh, I carry a load of sin. Natna tampi tak ka nei hi. I need to be forgiven. Mawhna tampi tak ka nei a, mawh maisak. I want to be free. Tuni in a ka mawhna pan ka suakta nuam hi na cih leh. And I want to be a child of God. Pasian ta ka suak nuam hi na cih leh. You want every curse in your life broken. Na nuntakna a samsiatna teng na suksiat nop leh. You want the peace of God in your heart. Pasian kiang pan a pai daihna. I want everyone here to stand up. Tuni takin i vekpi in a ding ding na. Stand up, everyone. Vekpi in a ding to ni.